daaux nqaang daaih, ndo nyei koi mangc. Naaiv nzunc naaiv yie dorh mienh muoz daaih hoqc gapv mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc. Mbuo longc nzangc-maac, nzangc-aaux, nzangc-gapv, nzangc-qiex orqc. Nor yie fiev jienv naaiv deix nzangc-qiex oc. Norm naaiv, m, mx, mh, mx, mx. Mbuo longc mv deix goiv nzaangc nyei qiex naaiv camv nyei oc ih hnoi. Da'yietv norm aqv, mbuo longc wuov aqc wuov. Longc norm ndaangc, longc norm nzangc-aaux daaih gapv mbuo nyei Iu-Mienh nyei nzaangc orqc. Da'yietv joux yie oix gapv fai yie oix fiev, wuov ndo wuov nyei aqc, aqc, yie oix fiev aqc. An jienv qor faaux mingh, liuz an jienv doqc nyei qiex. Naaiv mv, mx, mv, mx, mv, mx, mx. Aeqv, yie dorh daaih gorngv tengx cuotv mbuox heuc juv orqc. Juv se qiex faaux. Juv, toux orqc. Toux se yiem mbu'ndongx orqc, njiec orqc. Juv, toux, ngongh, maaz, doqc. Liuz yie gorngv mv, mx, mv, mx, mx. Mv baac yie tengx ninh mbuo cuotv jienv mbuox orqc. Juv, toux, ngongh, maaz, doqc. Mbuo longc doqc nyei qiex mbuo an aqc. Mienh muoz, norm qor caux jienv nduov nyei doqc nyei qiex naaiv, ninh baeng mbuo nyei qiex njiec nangv nyei yaac beqv nyei aqc, aqc. Liuz aqv, mbuo fiev aqv. Mv zuqc naaiv faaux maengx qiex beqv nyei. Faaux maengx mbuo longc haaix norm? Longc norm orqc, mv orqc, mv. Nor orqc, mv. Aeqv, naaiv qor caux jienv mv naaic, baeng qiex faaux hlang siepv nyei. Mv, aqv, aqv. Naaiv aqv orqc. Mv zuqc mbuo oix fiev nduov nyei baqv orqc, baqv bung wuov orqc, baqv. Mbuo haiz nzangc-maac haaix nor? Bor orqc, bor. Naaiv ninh maaih aqc mi'aqv, mbuo longc baqv orqc, mbuo dorh norm daaih an. Naaiv bor, naaiv bor caux jienv naaiv aqc benx baqc hnangv, mbuo longc baqv, mbuo zuqc longc norm orqc. Bor caux jienv aqv. Baqv, baqv. Jiex mingh mbuo oix fiev, mbuo oix fiev atc ni. Atc nor mbuo fih hnangv mbuo longc aqc. Mv zeiz mbuo longc tor orqc, tor caux jienv njiec maengx orqc, doqc nyei qiex atc. Nzangc-maac gapv jienv nzangc-qiex caux jienv nzangc-aaux, naaiv atc. Se gorngv mbuo oix fiev batc, mbuo ziouc hnangv nor fiev orqc, bor. Mbuo maaih atc mi'aqv orqc, mbuo zorqv gapv jienv hnangv orqc. Bor atc, batc. Jiex mingh yie oix porv mengh orqc mienh muoz. Mv norm qor caux mv norm tor, nqa'haav nqaang nyei nzangc-qiex naaic mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic, mbuo haih longc duqv juv nyei qiex mv, mv fai doqc nyei qiex mv hnangv. Mbuo longc duqv faaux siepv fai njiec siepv, faaux beqv fai njiec beqv orqc, baeng faaux beqv fai baeng njiec beqv. Mbuo longc duqv naaiv deix i norm hnangv. Mbu'ndongx deix naaiv mbuo dorh daaih gapv naaiv mbuo nyei qor caux tor naaic mv haih gapv mv duqv benx oc mienh muoz. Aengx maaih yietc norm yaac fih hnangv nyei. Yie oix fiev apc, por orqc, apc, qiex njiec maengx orqc, doqc nyei qiex. Naaiv apc. Mv zuqc yie oix fiev apv, zuqc faaux maengx aqv. Por, juv nyei qiex ni orqc, ninh faaux ni, apv. Fih hnangv nyei, por, mbuo yaac haih longc duqv doqc nyei qiex mv, mv fai mbuo haih gapv duqv juv nyei qiex mv, daaih caux naaiv por hnangv. Dieh norm naaic, mv deix buo norm naaiv mbuo maiv haih daaih gapv naaiv por. Mbuo nyei nqa'haav nqaang nyei qiex naaic maiv haih longc mv deix buo norm naaiv. Apv. Jiex mingh mbuo oix fiev gapv, gapv doic wuov orqc. Mbuo duqv norm naaiv aapc mi'aqv, norm naaiv apv, mbuo oix fiev gapv. Mbuo lorz nzangc-maac orqc, gor orqc. Mbuo haiz gor nyei qiex, gor, apv, gapv ni, gapv. Se gorngv mbuo fiev naaiv gor aapc, ziouc benx gapc, gapc. Jiex mingh mbuo aengx longc nzangc-maac, nzangc-aux, nzangc-gapv, nzangc-qiex orqc. Ok, mbuo oix fiev manv orqc. Yie zoux haaix nyungc oix zuqc longc nzangc-hlo? Weic zuqc naaiv benx mienh nyei mbuox. Mbuo gorngv manv, manv, mor, naaiv jienv aqc, an jienv aqc, mor, caux jienv aqc, caux jienv nor. Mv norm aqc caux jienv nor naaiv ninh benx aan, aan mi'aqv. Mv zuqc haiz mbuo dorh aan daaih gapv jienv mor ninh benx maan, mor, aan, maan. Ni, norm nzangc-gapv. Mv zuqc mbuo lorz nzangc-qiex. Yie fiev manv, manv, mv, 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 zeiz nyei haic, manv. Ninh faaux maengx ni, manv. Maaih deix mienh fiev orqc, ninh mbuo fiev hnangv nor, fiev manv naaic, fiev nzangc-faix nzengc. Zeiz nyei, naaiv zuqc nyei oc. Mbuo fiev duqv zuqc nyei, mv baac mbuo longc maiv zuqc weic zuqc mbuo mv maaih nzangc-hlo. Mienh nyei mbuox mbuo zuqc longc nzangc-hlo oc, jangx jienv oc. Jiex mingh yie oix fiev ganh ni, yie ganh wuov, yie ganh orqc. Mienh muoz jangx duqv yie fai? Aqc caux jienv nor naaic benx aan, aan, mv zuqc yie fiev ganh. Mbuo zuqc lorz gor orqc, mbuo haiz gor nyei orqc, gor, aan, ninh benx gaan, gaan doic wuov. Mv baac yie oix fiev ganh, mv zuqc mbuo zuqc lorz qiex aqv naaiv. Lorz qiex daaih tiuv mbuo nyei nzaangc benx ganh wuov nyungc wuov. Mv, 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 mv. Mienh muoz haiz haaix norm? Dongh haaix norm? Mv, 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 ganh, mv, ganh. Zeiz nyei haic, dongh norm. Ganh, ganh. Mv zuqc yie oix fiev benx gaanx ni. O, gaanx orqc. Yie lorz qiex hnangv. Gor, aan, gaan. Yie oix fiev gaanx. Mv, lorz qiex. Mv, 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 mv. Longc norm orqc, mv naaiv orqc, mv. Gaanx. Gor, aanx, gaanx. Naaiv aan caux jienv mv ninh benx aanx. Nzuonx gor caux jienv aanx benx gaanx, benx gaanx. Ok. Jiex mingh mbuo oix fiev zanc, zanc orqc. Zanc, zanc, zanc wuov orqc. Mbuo haih fiev an nyei fai? Aqc caux jienv nor, haaix nyungc? Benx aan. Mv baac mbuo fiev zanc, mbuo zuqc lorz nzangc-maac. Zor orqc, zor zangx wuov. Zor aan benx zaan. Mv zuqc mbuo lorz nzangc-qiex. Naaiv nzangc-maac, nzangc-aux, nzangc-gapv, nzangc-qiex. Mbuo lorz longc haaix nyungc qiex? Longc mv fai, mv fai, mv fai, mv fai, mv fai. Mbuo longc zanc aqv, dongh norm orqc, mv, zanc, mv, mv, zanc, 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 zanc. Jiex mingh mbuo oix fiev a'dae, a'dae oc. A'dae nor zuqc longc norm diemv oc, mienh muoz. Norm naaiv, norm naaiv, naaiv yaac tengx mbuo gapv nzaangc. Mbuo mienh nyei waac naaic maaih deix naaic maaih i norm qiex, fai mbuo gorngv i gouv qiex daaih gapv daaih benx yietc joux waac nyei wuov. A'dae, mbuo haiz aqc, mbuo yaac haiz dae oc, zeiz nyei haic. Aqc, dae, dor nyei oc, dor, ae, a'dae. Mv nzunc naaiv benx yietc norm qiex, naaiv benx yietc norm qiex. Mbuo zuqc dorh norm daaih gapv jienv. Aa die, aa die. Se gorngv mbuo jiez gorn gorngv aa die oc, mbuo zuqc an naaiv hlo, aa die. Mv baac se gorngv mbuo nyei aa die joux waac ndortv zuqc mbu'ndongx oc, hnangv gorngv yie, yie hnamv aa die nor mbuo longc faix. Hnangv nor, yie hnamv aa die. Mv baac se gorngv aa die hnamv yie, jiez gorn nyei waac oc, aa die oc, mbuo zuqc longc nzaangc hlo. Aa die hnamv yie, tov zuiz, yie. Ok. Aa die hnamv yie, mienh muoz buatc nyei haah? Mbuo hoqc longc naaiv norm diemv naaiv oc. Aa die mbuo fiev mienh oc, aa die. Ok. Aa die, aengx fiev nzunc oc. Aa die, aa maa. Aa maa, zeiz nyei haah? Jiex mingh mbuo fiev ga'sie. Fih hnangv nyei ga'sie, mbuo haiz gor orqc, gor, aqc, liuz sie orqc, sor, ie, ga'sie. Ga'sie yietc joux waac, sie yietc joux waac. Mv baac yie oix gorngv nyei ga'sie nyungc ninh gorngv daaih benx yietc joux waac. Mbuo oix zuqc dorh mv norm diemv naaiv daaih an jienv naaiv. Ga'sie, i norm qiex daaih gapv jienv benx yietc norm qiex, benx yietc joux waac, ga'sie. Jiex mingh yie oix fiev nza'hmien. Nzor orqc, mbuo haiz nzor orqc. Mbuo longc, za'gengh haiz mbuo longc aqc. Nza'hmien, mbuo haiz nza'hmien hmor orqc. Nza'hmien. Nzunc hnoi nzaqc ganh hnangv yaac maiv haih benx nza'hmien. Mbuo zuqc i norm gapv jienv. Mbuo cingx daaih hnangv nor ninh gapv jienv nyei. Mv baac naaiv ninh benx yietc norm qiex, naaiv benx yietc norm qiex. Mbuo zuqc dorh naaiv daaih caux jienv mienh muoz naaiv. Naaiv heuc gapv. Mv kang, mv kang gapv jienv mv kang benx yietc joux waac, nza'hmien. Ok. Hnangv naaiv tov mienh muoz nduov guangc zuiz nziex yie porv daaih maiv nangc mengh baeqc orqc. Mv baac se eix leiz se hnangv nor longc oc. Jiex mingh yie fiev caqv-bouc. Cor orqc, cor, aqc, bouc naaic bor, an jienv ou, an jienv doqc nyei qiex orqc, bouc, caqv-bouc. Fih hnangv nyei, caqv yietc gouv qiex, naaiv benx yietc gouv qiex. Mv baac mbuo daaih gapv jienv benx yietc joux waac, caqv-bouc mbuo zuqc an jienv naaiv. Mv norm diemv tengx mbuo gapv mv deix waac, gapv mv bung caux mv bung daaih benx yietc joux waac, benx mbuo yietc joux Iu-Mienh nyei waac. Jiex mingh orqc, aengx tiuv naaiv mbuo nyei nzangc-aaux oc. Jangx mbuo longc aqc orqc. Mbuo longc aqc. Mv nzunc mbuo longc aa, aa, nzangc-aaux aa, liuz gapv benx mbuo Iu-Mienh nyei waac. Yie oix fiev maa, ok. Mor, mbuo haiz mor nyei qiex orqc, mor. Aa, aa naaiv mbuo nyei nzangc-aaux orqc. Nzangc-maac caux nzangc-aaux gapv jienv benx maa. Mor, aa benx maa. Mv zuqc se gorngv mbuo oix longc qiex dorh mv deix qiex an orqc. Se gorngv yie oix fiev maac, maac, mv, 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 maac, mbuo zuqc longc naaiv mv norm. Se gorngv yie oix fiev maaz, maaz, mbuo lorz qiex hnangv. Mv, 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 mbuo longc haaix norm? Mv, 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 ni maaz, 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 zeiz nyei haic. Ok, jiex mingh yie oix fiev aa, mbuo daaih longc hnangv loz wuov, yie oix fiev taan, taan fienx, taan fienx. Tor, mbuo haiz tor nyei qiex. tor aa ninh benx taa hnangv, mv gaengh benx taan. Mv zuqc haaix naaiv aau caux jienv nor oc, gapv jienv nor. Mv deix i norm naaiv aa caux jienv nor ninh benx aan, benx aan. Liuz gapv jienv tor ninh benx taan, tor aan, taan, taan. Jiex mingh mbuo fiev faan oc, tiux norm hnangv. Weic zuqc naaiv aan mi'aqv, mbuo fiev taan faan oc, for oc, for, aan, faan. Mv nzunc mbuo oix fiev saan oc, saan mbuo tiuv hnangv, sor oc, sor sou wuov, sor aan, saan, saan. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, mbuo hoqc gapv nzaangc aqv. Gapv mv deix ndaangc liuz mbuo aengx dingh hitv deix dien kuonx liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih, maaih maanc aengx gapv jienv mingh. Hnangv nor laengz zingh, aengx daaux nqaang mangc mingh ganh kangv oc.